Aṅgārikamyaṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, tañca dhammissa bojjhaṅge mārasenā pamaddane, vusitaṃ ye cime sattā tibhavā muttāṃ gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nikkhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nīghaguṇasaṅgahaṃ, osadhiñca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sattime moggallānabojjhaṅgā mayā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame sattā? Satisambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāno mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Sattime kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Santi me bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccatāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ maṅgalatāya vo rakkhatu.